Il était une fois, dans un pays où les hivers peignaient la terre de givre et les étés fleurissaient d'une chaleur éphémère, 2 enfants, Kai et Gerda, aussi proches que des frères et sœurs bien que non liés par le sang. Leurs maisons se dressaient côte à côte, de modestes chaumières dont les toits se touchaient presque, et dans l'espace entre elles poussait un treillis de roses, rouge pour Kai, blanche pour Gerda, où ils jouaient et échangeaient des secrets. Kai, avec son esprit vif et ses yeux brillants, aimait les énigmes et l'éclat des flocons de neige, tandis que Gerda, tendre et inébranlable, trouvait sa joie dans les chansons et la chaleur du soleil. Ensemble, ils formaient une paire parfaite, leur rire une mélodie qui dansait à travers le village. Mais loin au-dessus du monde, dans un royaume d'ombre et de malice, un troll maléfique forgea un miroir sans pareil. Son verre déformait la beauté en laideur, la joie en mépris, ne reflétant que les défauts de la vie. Un jour, les sbires du troll le portèrent vers le ciel pour se moquer des cieux, mais leur maladresse le brisa, et des éclats tombèrent en pluie sur la terre. 2 minuscules fragments trouvèrent leur cible en Kai. L'un perça son œil, l'autre son cœur, refroidissant son regard et aigrissant son esprit. Les roses qu'il chérissait autrefois lui semblaient imparfaites, les chansons de Gerda n'étaient plus que du bruit. « Rien n'a d'importance », marmonna-t-il, sa voix tranchante comme la glace, et il s'éloigna d'elle, attiré par les motifs gelés de l'hiver. Alors vint la Reine des Neiges. Elle surgit dans le village sur un char de vent et de givre, sa beauté aussi éblouissante que cruelle, des cheveux comme de l'argent filé, des yeux comme des étoiles gelées, son manteau un tourbillon de flocons. Kai, captivé par sa perfection glacée, la regarda depuis sa fenêtre tandis qu'elle l'appelait. « Viens » murmura-t-elle, sa voix un frisson, et il la suivit, abandonnant ses moufles et Gerda. La Reine des Neiges l'enveloppa de ses fourrures et l'emporta vers son palais dans le Grand Nord, une forteresse de glace où les blizzards rugissaient et les aurores boréales scintillaient comme des flammes captives. Gerda pleura en découvrant l'absence de Kai, mais son cœur refusa de se briser. « Il est vivant » jura-t-elle, son souffle formant un nuage dans le froid, « et je le ramènerai. » Avec rien d'autre qu'un châle et son courage, elle partit, le monde s'étendant vaste et périlleux devant elle. Son voyage fut une tapisserie d'épreuves. Une rivière tenta de la noyer, mais elle s'accrocha à un bateau de bois flotté. Une vieille femme aimable, dans un jardin d'été éternel, la tenta de rester, mais Gerda poursuivit, ses larmes arrosant les roses qu'elle laissait derrière. Un corbeau la guida vers le château d'une princesse, où elle trouva de la bonté mais pas Kai, et une bande de brigands faillit lui ôter la vie. Pourtant, leur fille sauvage, touchée par son récit, lui offrit un renne pour la porter vers le nord. À travers la neige et la tempête, elle avança, les sabots du renne traçant un chemin vers le domaine de la Reine des Neiges. En route, une sage finlandaise la réchauffa près d'un feu et parla des éclats dans le cœur et l'œil de Kai. « Seul un amour plus fort que la glace peut le libérer », prévint-elle, sa voix crépitant comme les flammes. Gerda hocha la tête, sa détermination une braise ardente, et enfin elle atteignit le palais, un labyrinthe de givre, ses murs acérés comme des couteaux, ses salles résonnant de silence. À l'intérieur, Kai était assis au pied de la Reine des Neiges, son visage pâle, ses doigts traçant un puzzle de glace sans fin qu'elle lui avait imposé. « Arrange-le pour écrire « éternité », avait-elle ordonné, promettant une liberté qu'il ne désirait plus. Les éclats l'avaient engourdi, sa chaleur enfouie sous son sortilège. La Reine des Neiges, ne sentant aucune menace, s'éloigna sur une tempête, le laissant seul, jusqu'à ce que Gerda surgisse, son châle en lambeaux, ses joues rosies de vie. « Kai » cria-t-elle, se précipitant vers lui, mais il la fixa sans expression, sa voix monotone. « Va-t'en » dit-il, ses mains toujours sur la glace. Indomptable, Gerda l'enlaça, ses larmes chaudes coulant contre sa peau gelée. Elle chanta leur vieille chanson, sa voix tremblante d'amour, et tandis que sa chaleur le pénétrait, l'éclat dans son cœur fondit. Kai cligna des yeux, une larme s'échappant, et l'éclat dans son œil se dissolut, sa vision s'éclaircissant pour voir le visage de Gerda, radieux, réel, vivant. « Gerda » murmura-t-il, sa voix se brisant, et il s'accrocha à elle, le puzzle de glace se fracassant sous leur étreinte. Le palais de la Reine des Neiges trembla, ses murs se fissurant alors que la chaleur de l'amour défiait sa froide domination. Ensemble, ils s'enfuirent, le renne les portant vers le sud, tandis que le souffle du printemps chassait le givre. La Reine des Neiges revint pour trouver son palais en ruine, son pouvoir diminué, son captif envolé. Kai et Gerda regagnèrent leur village, main dans la main,
plus âgées mais inchangées, les roses fleurissant à nouveau, rouges et blanches entrelacées. Les éclats du miroir furent oubliés, leur froid ne pouvant rivaliser avec le feu de l'amitié et de l'amour. Et si vous parcourez ce pays aujourd'hui, dit-on, le vent porte encore des échos de la chanson de Gerda, un témoignage d'un cœur qui a dégelé un hiver et ramené un garçon à la maison.